Yesu tsun ai, nye a maga n tsap ai wa gaw, gumlau wa maga tsap ai wa re ai, da i. Ngai hte n hkawm ai wa gaw, gumlau wa hte hkawm ai wa re ai, da, asan sha re. Lam law law n nga. A lu ai shani re u ga law. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta rau sha bai hkum tsup lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe nachyin wa shakawn ai hku re ai. Shani shagu Karai Kasang nhtoi nnan, nhtoi nnan hpe anhte hpe jaw ya ai. Karai Kasang tsawra matsan dum ai majaw, anhte hten bya n hkum ai i, lai wa sai shata ta hta ngai tsun wa ai mungga zawn, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai myit n htum n wai ai majaw she, anhte hten bya n hkum ai sha, asak hkrung nga pra lu ai, ngu ai hpe, anhte dum na na nga na hpe kam ai hku re ai. Dai majaw dai hta, anhte galu kaba wa na matu, chye chyang kunghpang wa na matu, myit su wa na matu, Karai Kasang shi mungga hpe jaw da ga ai. Dai majaw, dai ni anhte shani shagu, anhte kashu kasha ni hpe mung i, ya, anhte gaw mungga hpe anhte hpung masha ni gaw law malawng, badminton ngu na i, moi na ten hta badminton lang ai majaw, ya na gaw badminton n rai sai i, law malawng gaw, mungga hpe yup tsi ngu na hkam la hku re nga i, mungga htawn na ngu ya, yup nga na hkyen wa ni mung law wa i, ndai zawn kata gaw, kaja wa re yang gaw, ya ngai hku na myit yu ai i, anhte kashu kasha ni hpe anhte kaji ai shaloi mung anhte kanu ni sharin ai i, sharin ai ngu ai ga gaw, shani shagu dai sha gaw rai nga, lama wa jawng lung yang mung i, laika n hti ai anhte kasha ni hpe, laika hti u, laika hti u, shani shagu tsun ai, hpa majaw tsun ai i, anhte kaji ai shaloi gaw, nye nu re yang, anhte kaji ai ten hta, ya na ni she i ma n kam mai kayat ai nga na, ya ngai pyi, dai ni grai tsun ai majaw, kaja wa re yang gaw, Chyum laika hta gaw, tinang tsawra yang, tinang kasha hpe shin na lang ra ai she nga taw i, rai timung, ya na ECCD law hpa law ni gaw, ma hpe mai kayat ai ngu ai ni grai tsun wa majaw, ngai pyi nye kasha hpe nau n kayat gwi wa i, rai timung, anhte kaji ai shaloi gaw, anhte kanu ni gaw, anhte hpe kayat na she sharin ai i, anu gaw, nye nu gaw grai si kan ja ai, dai majaw, grai kayat ai majaw pyi, anhte kaji ai shaloi gaw, ngai gaw shi kasha gaw re ai kun ngu na pyi myit wa i, rai timung, ya bai myit yu yang gaw, dai hku kayat na kashin sharin dat ai majaw she, ya ngai hpung magam gun tai lu ai gaw, nye nu sharin wa majaw rai nga, dai rai nga, ya lama wa myit n su ai ma ni hpe re yang gaw i, tsun ai le, kanu kawa n sharin ai ma ngu na anhte grai chye tsun ai i, kaja wa re yang gaw kanu kawa ni gaw n sharin ai gaw nau n nga law, chye sharin ai hte n chye sharin ai dai sha shai ai i, tinang chye daram sha gaw tinang kasha hpe sharin ai chyu rai nga ma ai, rai timung, nkau mi ma ni myit n su yang kanu kawa i, ta tami makau mi ba kau ngu ai hte maren, kanu kawa gaw du wa i, kanu kawa n sharin ai ma ngu na tsun wa i, dai ma ya ndai mungga mung dai rai nga, Karai Kasang anhte hpe sharin achyin ai rai nga, anhte kashu kasha ni hpe hpa majaw sharin ai, tinang kasha hpe n ju ai majaw i, n re gaw, tsawra ai majaw she re gaw i, tinang kasha myit su wa u ga, kung wa u ga, chye wa u ga, masha hte madan du re wa u ga, ngu na she sharin shakut ai le i, dai rai nga, ya Karai Kasang mung jaw da ai mungga, dai gaw anhte a matu sha re yaw, anhte a matu sha re, anhte chye wa, kung wa, myit su wa, san sai wa, chyoi pra wa na, shi a i, shaman chyeju grau hkam la lu na matu she, anhte hpe shi mungga jaw da ai, ngu na ngai ya nga gau gau na i, chye na wa lam hpe mung, chyi mi ga hpaw hku na tsun dan mi wa i, dai majaw dai ni gaw, bai i, anhte mani shawng shani tsun ai hte maren, ndai shata gaw, KBC a ga baw Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ndai ga baw kata gaw anhte myit wa hku re ai i, dai majaw shawng shani gaw myit masin hpe shawng gaw gap ga ngu na tsun wa sai i, dai majaw mani gaw kaja ai myit hte gaw gap ga ngu na tsun wa sai i, dai majaw shawng shani tsun ai hte maren myit masin hpe shawng gaw gap ga ngu ai shaloi gaw, anhte kata kaw na n kaja ni hpe shawng yen kau ra le i, yen kau ra. Dai majaw anhte shinggyim masha ni gaw nga chye ai myit ni hpe anhte myit wa sai le i, gumrawng gumtawng chye, manawm mashan chye, n ju n dawng chye, ndai ni kata kaw na gaw n kaja hku pru wa chye i, kata gaw n kaja nga yang le, kaja nga yang she kaja hku le wa le i, dai majaw gaw kaja hku shawng, dai n kaja ni hpe yen kau na matu shawng shani gaw myit lu sai hku re ai, dai hpe nang mung myit lu na, sharai lu na re ai, ngu hpe kam ai i, mani gaw kaja hku ngu na re ai hta, Yesu hta rawng ai myit, anhte ga mung nga na matu, anhte myit wa sai i. Dai re yang gaw, dai ni gaw, bai myit shum yu ai gaw, Yesu hta rawng ai myit nga na matu, amyu mungdan gaw gap na matu, dai ni gaw ngai hpa baw tsun yu ai ta ngu yang, nye a lam sharin la mu ngu ai ga baw hte, bai myit shangun yu hku re ai. Nye a lam sharin la mu i. Dai re yang gaw, anhte mungga npawt ja jum ga ni hpe shawng hti na re ai. Shawng nna, Mahte laika, daw kaba 11, daw kaji 28, 29 hpe hti na re ai. Mahte laika, daw kaba 11, daw kaji 28, 29. Hki ba la na lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kan dan hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai re yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkum na marin dai. Bai hti na re ai. Hki ba la na lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ngai gaw myit sumnum ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kan dan hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai re yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkum na marin dai, da i. Dai Yesu tsun ai ga re ai i, nye a lam sharin la mu. Dai majaw, dai ni na nhtoi hta gaw, mungga madat taw ni hte rau, anhte Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw kata gaw, dai amyu mungdan gaw gap ai lam hta chye rai ting, n chye rai ting, nang gaw gap taw ai, nang galaw taw ai hta, kaja hku galaw lu na matu, Hkristu hta ngu ai ga baw re ai majaw, Hkristu hte rau, Hkristu hta gaw gap lu na matu gaw, shi a lam hpe anhte sharin la ra nga ga ai, ngu ai hpe, dai ni bai myit shangun yu hku re ai. Nye a lam sharin la mu, da Yesu tsun ai i. Shi gaw myit sumnum ai hte myit gyip nga ai, da shi tsun ai i. Yesu gaw myit sumnum ai, da i. Dai majaw, dai ni, nye a lam sharin la mu, ngu ai kata gaw, nang ngai hpa baw wa sharin la lu ta kun i, matut na mu, mungga hpe bai hti mi wa ai. Dai gaw, Galati laika, daw kaba 5, daw kaji 22 kaw na 26 hpe hti na re ai. Galati laika, daw kaba 5, daw kaji 22 kaw na 26. Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu ai lam rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng, wudang hta jen da manu ai. Anhte dai Wenyi hte hkawm nga ga yang gaw, dai Wenyi hta mung hkawm nga ga. Anhte kaman lila grang nga nna, shada da jahte tam ai hte, shada da manaw mashan ai hkum rai nga ga. Mahte laika, daw kaba 26, daw kaji 40 kaw na 41 hpe hti na re ai. Bai, sape ni gaw shi nhtang wa nna, shanhte yup pyaw nga ma ai hpe mu mu ai. Dai rai nna, shi Petru hpe, "Hkrit mi sha mung ngai hte rau n maja nga lu myit ni? Agung alau ai kaw n du myit ga, maja nga ai hte akyu hpyi nga mu, wenyi gaw let nga ai, hkum shan mahtang n-gun kya nga ai," ngu mu ai, da i. Ya matut na, jahtum hku na, Yawhan laika, daw kaba 15, daw kaji 5 hpe hti na re ai. Yawhan laika, daw kaba 15, daw kaji 5. Ngai gaw tsabyi rung madung rai nga nngai. Nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga na, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ya ndai, ngai ya hti mat ai chyum daw ni i, gai wa, anhte n na ga ai chyum daw ni gaw n re nga i, na ga chyalu, chye chyalu chyum daw ni sha gaw rai nga. Dai majaw dai ni gaw bai i, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai kata gaw, ya mani, mani, anhte myit wa ai myit masin hpe shawng gaw gap ga ngu ai i, dai gaw anhte myit masin ni gara hku hte gaw gap taw kun ngu na bai myit shangun ai i, gumrawng gumtawng hte gaw gap taw kun i, manaw mashan hte gaw gap taw kun i, ga li ga law hte gaw gap taw kun ngu na myit sai i, mani gaw Yesu hte rawng ai, Yesu hta rawng ai myit hte anhte gaw gap ga ngu ai shaloi, Yesu hta rawng ai myit lu na matu gaw ngai ngu ai hpe kau da ra ngu ai hpe mung, ga shadaw maumwi hte tsun sai i, ngai hpe hkum tsaw ngu ai maumwi. Dai majaw shinggyim masha ni gaw ngai ngu ai myit grai law i, ngai byin ai, ngai tsawm ai, ngai chye ai, ngai, ngai ngu ai hte anhte gaw gap chye ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, nang gaw anhte Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ga ngu ai shaloi, lawng lam langai gaw myit hkrum ai hte gaw gap ga ngu ai hta, anhte amyu sha lam ma rai rai, sum masa lam ma rai rai, htunghking masa lam ma rai rai, hpa lam hta rai timung, myit hkrum ai yan she gaw gap lu ai i? Rai timung, dai myit hkrum lam lu na wa, dai rai nga, dai myit hkrum lam lu na matu, ngai ngu ai hte rai yang gaw, myit hkrum lam n lu ai i? Ngai she, anhte she, ngai na amyu she, i, ngai na hpung she, ngai na bungli she, ngai she jaw ai ngu ai, ngai ngu ai myit hte anhte gaw gap taw yang gaw, anhte a ndai bandung gaw du na gara hku chyi mi gaw tsan shi na re ai i? Dai majaw dai bandung gaw du wa na matu, ya anhte gaw gap taw ai, anhte nu wa hpung masha ni i, Karai Kasang lata la ai amyu sha ni i, Karai Kasang tsawra la ai amyu sha ni i, shi a lam sharin la ga law. Dai majaw, ndai ni gaw nye a lam sharin la mu ngu ai ga baw kata gaw, anhte bai myit yu ga, shi a lam hpe sharin la ga, shi gaw rawng ai myit masin anhte gaw rawng ga. Nang shi a lam gara hku sharin la taw ai kun? Ya anhte amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw kata gaw, i, Chyum laika de jaw da i, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12 daw kaji 1 kaw na 3, dai gaw Abraham hpe shaga la ai lam rai nga i, Abraham hpe shaga la ai lam dai gaw lawm ai i, ngut yang gaw, 1 Samuela daw kaba 8 daw kaji 4 kaw na 6, dai gaw Israela masha ni hkawhkam hpyi ai lam i, dai gaw lawm ai i, Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 24 kaw na 27, dai amyu hte mungdan gaw gap na ga baw hta KBC kaw jaw da ai Chyum laika ni rai nga. Ya dai gaw, i, daw kaba 7 daw kaji 24, 27 gaw, dai ni gaw ndai rai nga. Shi a lam sharin la mu ngu tsun ai shaloi, gara kaw na sharin la na, gara kaw na sharin la na? Madung gaw mungga rai nga, mungga i, lai wa sai shata mung ngai tsun sai. Dai mungga hta ngang ngang tsap wa ga ngu na ngai htawn ga sai, naw masing e gun n chyoi i. Anhte shi a lam sharin la na, gara kaw na sharin la na? Dai Karai Kasang tsun da ai mungga kaw na sharin la ra na rai nga ai. Nkau mi mungga hpe i, ya sara kaba ni tsun ai, mani hpa zawn zawn gaw rai nga i. Anhte hpung masha ni a nta gaw du yang, i, Chyum laika la wa yu, ngu yang, nkau mi gaw nga pyi n nga ta i, moi le ya chyawm gaw nta shagu nga i, moi gaw n nga, nkau mi gaw nga nga sha, jahking jahking nga na, htaw i, chyawt shau gaw mara da ai hpe la wa na, hpu hpu hpu, nhpu wa htat rai na i, kalang pyi nlang ga Chyum laika i, Chyum laika ngu yang, hti ai baw n shadu, n hti na htaw juk gaw kabai da i, dai hku tawn da ai Chyum laika, dai mungga i, ngut yang gaw, mani ngai tsun ai zawn, mungga ngu ai hte gaw yup si i, yup mayu sai, yup na, mungga htawn na hkyen ai hte yup ra, hkyen ra la ra sai i. Anhte dai hku re ai majaw gaw, nye a lam sharin la mu ngu timung, anhte shi a lam hpe n lu sharin la i. Ya ngai ga hpaw tsun ai zawn, anhte kanu kawa ni kasha hpe shani shagu sharin ra i, shani shagu sharin ra. Dai ram sharin taw pyi naw ma ni lale i, anhte ya ra ngai re yang, mi ya tsun ai zawn, nye nu grai sharin ai, shana hte mung sharin ai i. Re yang gaw, anu ni awa ni byin shu mayu, ngai hpe sarawun ni byin shu mayu ai rai nga. Rai timung, dai ram sharin taw pyi naw ngai i, tsan shi hpe lahkawng ni htai la ra i. Hpa majaw, laika hti ngu yang, anu nang gaw kayat ai shaloi sha ngai hti taw, anu yup ra gaw shang ai hte ngai mung nang gaw yup gawp di rai na yup nga sai i. Rai yang gaw, anu bai rawt wa na bai kayat i, bai rawt na bai hti, dai hku i. Tsun mayu gaw, kanu kawa ni dai ram sharin taw ai kata gaw pyi, anhte kanu kawa ni a bandung da da gaw n lu du ai i. Dai majaw ya mung ndai mungga, nye a lam sharin la mu ngu tsun ai shaloi, anhte hpung masha ni, nkau mi shi mungga, kalang mi pyi n na ga ni, grai nga lu, grai nga. Ngai kalang kalang, sharawt sha ni gaw mungga htawn ya i, nkau mi kanu kawa ni yaw, ngai hpe sa shakam ai. Sarama, dai ni na mungga zawn, kalang mi pyi n na ga ngu ai ni nga lu. Myit hta grai n pyaw, grai n pyaw i. Nye a mungga hpe na na, Karai Kasang a mungga hpe ngai htawn tsun ai hpe, ngai nye a mungga ne i, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mungga hpe ngai hti ya hpe na na, grai n-gun lu ai law, ngu na tsun yang, grai na kabu ai, hpa majaw, ngai mung dai hpe ra ai, Karai Kasang a mungga hpe na la lu na, galai shai wa na, gaw gap lu na, dai hpe ra ai. Dai majaw dai mungga hpe i, ya, lai wa sai shata mung ngai tsun sai i, ngai gaw lai wa sai ten, si hkung si htan hkaraw kaw du mat ai i, si ai hkaraw kaw du mat na, sarawun ni pyi mai byin sai ngu na tsun ai jan rai nga, hkrung wa yang pyi masha kaja n tai ai ngu tsun ai jan rai i, Karai Kasang chyeju san san hte mauhpa wa a majaw, mauhpa ya ngai bai tsap lu ai. Nang ya ngai bai hkrung wa ai shaloi kaw na, ngai grau na i ndai mungga htawn na matu, lai wa sai aten ni hta, ngai Karai Kasang hpe tsawra na she magam gun wa i, ngai nye buga kata kaw e, lawk kata kaw nye magam gun manang ni hte i, lawk kata kaw mungga htawn na matu shaga ya, ngai shanhte hpe tsun chye i, shala zawn zawn tsun ai le, anhte gaw lawk gaw, shi likham hte shi da gaw i, yang gaw nye lawk ne kaga lawk kaw na, nye magam gun manang ni mungga sa htawn ya rit, sarama ngu tsun yang, ngai shanhte hpe tsun ai i, ngai mungga sha chye htawn ai ne lu, tingnyang up chye galaw lu, chyum chye hpyi ai lu, ngu na i, chyi mi adaw na she mungga hpe hkap la i, lai wa sai aten le. Rai timung ya gaw, ngai hpe mungga htawn rit ngu yang, ngai grai kabu ai. Ngai she rau yang, mai e, htawn na re i. Rai timung, dai hku tsun mayu gaw, ya ngai si ai kaw na wa yang she, ndai mungga i htawn lu ai ahkaw ahkang hpe, grau na manu chye shadan wa i, ngut yang gaw, ngai htawn mayu ai myit nga. Rai timung, dai hku tsun na, lit n li ai i, Karai Kasang a mungga re ai majaw yaw, grai lit li ai. Mungga gun da wa grai li ai i, ya ndai KBC online kaw mungga htawn na matu, ngai hpe i satsam wa shaloi, grai kabu ai, grai chyeju dum ai, KBC ni hpe mung grai chyeju dum ai, malai wa sai shata ngai tsun ai zawn, ngai Jinghpaw ga n pyi ai jan hpe, ngai na ngai byin kaya kaya re ai jan hpe, dai zawn shaga na jai lang ya, grai chyeju dum ai i. Rai timung, ngai myit hta kaya ai myit hte tsang ai myit grai nga i. Rai timung, dai ni mahkra a majaw, ngai hpa baw galaw ai, akyu hpyi ai, akyu hpyi ai, Karai Kasang kaw sha ap ai i. Mungga htawn na rai yang akyu hpyi ai i. Dai majaw dai ni, nye a lam sharin la mu ngu tsun ai shaloi, anhte hpung masha ni, shi a lam gara hku sharin la na, nambat langai gaw shi mungga, tinang na mu, ya online kaw grai sa i ya, ndai covid teng kaw na online kaw mungga ni wa, majoi she law ai, majoi she law ai, grai hkrak ai ni mung grai lawm ai i, rai timung, ngai gaw law malawng gaw sara myen ni na sha madat ai i, ngam ai nau n lu madat ai, aten mung n lu jaw ai, rai timung ya madat ai kaja, rai timung dai gaw anhte ginhka la chye ra i, anhte KBC hte htap htuk e i, mungga gaw mungga sha rai nga, rai timung, ndai makam i, anhte lusha gaw lusha sha rai nga, lusha sha rai nga, rai timung, tinang hte htuk e lusha i, ya dai majaw, tinang shat, anhte gaw shat sha baw amyu rai nga i, shat sha baw amyu rai nga, rai timung, maigan kaw na ni gaw pawng mung ni, hamburger ni sha na kaba wa ni rai nga, dai majaw shanhte a matu gaw shat gaw madung n re, shat n sha ting shanhte hpa n byin ai, lu nga, rai timung, anhte gaw shat n lu sha yang n lu nga, dai rai nga i. Dai majaw ya, ndai online mungga ngu aten sa ready made muk rai nga, ready made muk rai nga i. Ready made muk re ai majaw gaw, tinang hte htuk ai mung nga na re, n htuk ai mung nga na re, ndai hpe anhte gaw chye ginhka la ra i. Dai majaw, dai mungga madat ai kaja ai i. Rai timung, tinang na mung shadu sha ai lusha she, grau na tinang hpe ahara hpring shun ai le i. Dai ya, dai majaw, ga shadawn tsun mayu gaw, ngai bungli n rau ai majaw, hamburger ya, dai ni, lahkawng ya, masum ya, mari sha na coffee hte mai asak lu matut ai. Rai timung, nat na gaw n mai ai i, tinang na tinang mung shadu sha ra, tinang na tinang i htap htuk e, i si pa ni hpa sha na, i Jinghpaw si mai ntsin shadu sha na, ndai gaw tinang hkum hte htuk e hpe tinang shadu sha ra. Dai hte maren ya mungga, online mungga madat ai kaja. Rai timung, nang nang mung, Karai Kasang jaw da ai Chyum laika hpe hti ra ai. Hti na she, ndai sara tsun ai, ndai sara ma tsun ai, jaw ai kun, shut ai kun, nang nang ginhka la ra. Ndai gaw, anhte KBC nawku htung hte, anhte a makam masham hte bung ai kun, n bung ai kun, nang ndai hpe ginhka la ra ai i. Dai majaw, nye a lam sharin la mu ngu tsun ai shaloi, anhte sharin la ai hta jaw ai hku sharin la ra ai ngu ai hpe mung, nambat langai hku na ja ja n-gun jaw let shadum dap mayu ai i. Nambat lahkawng hku na gaw, nye a lam sharin la mu ngu tsun ai shaloi, gara hku sharin la na, akyu hpyi ra ai i. Dai majaw, anhte Hkristan ni a, ndai mungga hti ai hte akyu hpyi ai gaw, ndai n sa sa ai i. Sara kaba anhte kaji ai shaloi, sara kaba langai tsun ai hpe ngai galoi mung dum ai. Hpa baw da ngu yang, shu twin shu htuk i. Anhte nsa sa ngu ting, shu tun ai hte sha n ngut ai gaw i, bai shu htauk ra. Dai hte maren sha ndai Chyum laika hti ai hte chyu hpyi ai mung ndai re ai da, atat shu tun shu htauk hte bung ai i. Dai majaw mungga hti ra zawn chyu hpyi ai mung anhte galoi mung nga ra. Dai majaw gaw anhte tanga na ni tanga, muksaw na ni muksaw ngu na ga malai i, myen ga malai nga. Dai rai yang gaw, Yesu tsun ai, nye a maga n tsap ai wa gaw, gumlau wa maga tsap ai wa re ai, da i. Ngai hte n hkawm ai wa gaw, gumlau wa hte hkawm ai wa re ai, da, asan sha re. Lam law law n nga i. Dai shani shagu sak hkrung lam hta, jahpawt yup rat ai hte nang Yesu hpe n dum sai ngu yang, Yesu ga shadawn langai jaw da ai, Chyum laika hta i. Nta langai kaw na, nat hpe shachyut kau ai da. Rai timung, shachyut kau na dai nta gaw hpa n bang da majaw, dai mi a shachyut kau ai nat wa, kawam ai, kawam ai, i kawam yu na, jahtum gaw, shi hta grau sawng ai, nat sanit hpe woi wa na, mi a shi hpe shachyut kau ai, nta gaw bai shang na, shalau ai wa, mi a na hta grau sawng mat ai, da i. Dai lu, Yesu tsun ai ga shadawn, dai re ai. Ya anhte hpung masha ni, dai majaw ya nkau mi tsun ai i, Hkristan tai wa yang she grau sawng ai nga na tsun ai i. Ndai gaw hpa baw ta ngu yang, ya, anhte Sumra Bum campaign ngai Chyum jawng lung ai shaloi hkawm ai i. Dai shaloi gaw Sumra Bum kaw na ni tsun ai. Moi ta nat jaw prat shaloi pyi, anhte Sumra Bum gaw, captain ma raw da da, nta chyinghka ma hpaw da da, hpa n ra ai da, kadai mung n lagu ai da. Ya Hkristan prat rai yang she, lagu chye wa hte, captain pyi na nta i, nawku sa sai ngu yang, captain ni hpe shanhte nhtu hte adau da i, hka da, hpa majaw rai matsing da da, ne yang gaw, mat mat ai majaw da, sara ma da i. Ndai gaw hpa baw ta ngu yang, mi Yesu tsun ai dai rai nga, nat hpe gaw shachyut kau sa. Rai timung, Yesu hpe n shaga bang da. Dai majaw gaw, dai mi a shachyut kau ai nat wa, shi hta grau sawng ai nat sanit hpe shaga wa na, shalau ai majaw, anhte hpung masha ni hta, Yesu hte rau n nga ai majaw gaw, shi a lam n sharin la ai majaw gaw, Hkristan ngu ai amying gaw gun timung, nat jaw prat hta pyi grau sawng ai i, asak hkrung lam gaw hkawm taw ai hpung masha ni mung nga nhten. Dai majaw, dai ni de masum ngu ai hta, anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ngu ai ga baw kata gaw, gaw gap lawm taw ai anhte hpung masha ni, amyu sha ni, nang gara hku gaw gap taw ai kun? Hpa baw myit masin hte gaw gap taw ai kun? Kadai da lam hpe sharin la na gaw gap taw ai kun? Dai ni, Hkristu hta ngu na ga baw gaw jaw da ai majaw, Hkristu hta, Hkristu gaw rawng ai myit masin hte, Hkristu gaw sharin la na, Hkristu hte bung ai hku na, anhte amyu hpe, anhte mungdan hpe, anhte a ginra hpe, anhte gaw gap let shang lawm sa wa ga law. Anhte akyu hpyi maja ga, mi a ngai hti mat ai Chyum daw Mahte laika, dai Yesu tsun ai ga re ai. Yesu wudang sina mahka i Gethsemane uyin kaw chyu sa hpyi ai shaloi, shi hpang hkan ai sape ni yum nga taw ai majaw, mi a na ga tsun ai. Nayi 7 sha pyi lu maja nga ai ni? Anhte myit masin wenyi gaw alat nga ai, rai timung, hkrum hkram mahtang gawng kya ai da. Dai majaw, akyu hpyi na maja nga u, ngu na Yesu htet da re ai. Dai gaw nang ngai hpe mung htet ai re ai. Nang ngai myit masin wenyi chyawm mung alat nga ai. Rai timung, ndai hkum shan mahtang wa gawng kya nga ai. Dai majaw, ndai hkum shan myit ra hku na, anhte myit kayut wa chyoi ai. Anhte lawhpa wa chyoi ai. Anhte nsen nsa galaw wa chye ai. Anhte gumrawng gumtawng wa chye ai. Dai majaw, akyu hpyi na maja nga ga law. Yesu a lam hpe shi mungga hta hkan nang hkan sa let, anhte lunghkrung ntsa gaw gaw gap e hpaji rawng ai wa tai let, anhte amyu mungdan hpe gaw gap let, shachyaw let, shakut let, na a sak hkrung lam hpe mung gaw gap let, anhte mai kaja hta matut na sa wa ga, ngu na n-gun jaw dat let, mungga hpe hpung ding sai hku re ai. Grai chyeju ba sai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.